Gudde Mëtteg. Wat kritt Dir, Madamm? Ech hätt gär eng hallef Dose Bréidercher an e Brout. Geschnidden? Jo, wann ech glift. An ech huelen nach e puer Mëtschen. Ech hätt gär ee Boxemännchen, zwee Croissanten, zwou Aachtercher an zwou Schockelasrullen. Et deet mer leed, ech hu just eng Aachtchen. Ok, dat ass kee Problem. Wat fir Taarten hutt Dir? Mir hunn eng Äppeltaart an eng Quetschentaart. Hutt Dir och eng Äerdbierstaart? Nee, leider net. Mir hunn nach zwou Äerdbierstäertercher. An der Rei, dann huelen ech eng Äppeltaart an zwou Äerdbierstäertercher. Soss nach eppes? Ech huelen nach e Stéck Kuch an e Kaffi. Fir hei oder fir matzehuelen? Fir hei, wann ech.